Parmi bann defi fer plantasion plin san, a plin tan, me osi a tan parsiel, savedir part-time, ek sirtou ki fakter delo li res enn fakter kle. Azordi dan Parol Agrikol, nou pe al zwenn lafami Alouman a Morselman Sint-Andre. Se enn fami nonbrez ki pa ti ena boukou later, me ki ti ena enn volonte ek sirtou enn latasman a later ek lagrikiltir. Avek perseverans, zot finn lwe bann terin a bay kot zot pe touzour plante. Ainsi, sertin parmi zot pe plante full-time ek lezot part-time, me enn gran challenge res delo ek bann presion lie a irigasion ek bann orer ki sertin trouv kouma restriktif. Ainsi, direksion asterla, lenor nou pei, vilaz Morselman Sint-Andre. Azordi, donk, nou vinn zwenn lafami Alouman de Morselman Sint-Andre. Zot ena diferan porsion later ki zot okipe, kot zot fer plantasion. Dir nou enn tipe sa plantasion la, zot fami depi kan ladan? Konbien zenerasion apepre Dilip Alouman? Wi, seki nou pou kapav dir, sa tradision la, li koumanse par mo granper, mo dada, apre mo pitadi, mo papa, apre nou bann frer, tousala nou rant ladan. Avan, bann la ti pe plant kann, me telman kann so pri pa bon, apre zot inn sanze, zot inn rant dan inpe dan agrikol de legim. E azordi, nou bann frer, lafami, tou nou, plis ou mwin, nou konsantre inpe dan plantasion legim. Me pou bann... Konbien frer zot ete, hein, lafami Alouman la? La, nou trouv trwa frer. Wi. Alor, la, nou a trwa frer, nou a sis frer. Mo pli gran frer, li osi, li okip bann plantasion de kann. E ena ki pe okipe, me la, nou a trwa la, me antou, nou a sis frer. E ankor, ena bann kouzin ki dan bann plantasion mem, legim. Savedir, ou dir nou, Dilip Alouman, ki depi diferan zenerasion zot ladan, la, zot la, zot pe travay. Eski apre zot ena enn relev parmi lafami? Wi, biensir, ena nou bann neve ki pe pran larelev, e zot osi, zot okipe. Apre, zot, kan zot fini fer zot travay, zot vinn donn koudme dan lesan, dan karo. Biensir. Se enn travay, li pa fasil sa pou fer plantasion. Se bien difisil, me nou bizin enn pasians parski nou okip, nou, koumsi later, se kom nou mama. Alor, se noumem ki fer nou gagn viv. Zot lazourne, kouma li pase, kouma li koumanse, ki ler zot rant dan karo zot? Be la, nou rant dan karo 6 er dimatin. 6 er, 6 er 30 dimatin, nou fini rantre. E ki ler zot sorti normalman? Be la, sirtou Vines, li fini tar, li. Vines, li fer sa a plin tan, li? A plin tan, Rames osi plin tan. Ena 3 er, 4 er. Savedir, ale vini, zot kapav al livre legim si, zot kapav, kouma dir, pe al lakaz, pe al manze, pe al repoz enn tigit, apre zot ale vini, zot okip zot karo, zot get zot karo. Lazourne pas ladan. Lazourne pas ladan mem. Kouma dir, seki mo konpran lor zot sis frer, sa de frer la, Vines ek Rames, zot, kouma dir, zot get karo la a plin tan, zot. Plin tan zot la. A plin tan zot ladan. Rames Alouman, la nou dan ou karo, enn arpan, si mo pa tronpe, de lalo. Kan ou met sa bann lalo la anter, eski ou met plato, ou met lagrin, ki ou fer? Non, sa direk, direk mo met lagrin, ha. Mo pa met semans, direk lagrin mo mete dan karo. Kan mo plante, savedir rekolt la mo pou gagn dan 3 mwa. Lerla mo kas lalo, sipoze enn 5 mwa par la. Savedir pie la res raporte, li? Wi, pie la res raporte, tan ki ou met so delo, savedir esansiel li delo, li. Enn pie lalo, si ena delo toulezour, li gagn lalo toulezour kan kas lalo. Sa so routinn, sa. Nou trouv enn de fey, kouma dir, inn kourbe, inn tourne. Li pa plat, kouma dir, inn kourbe. Eski se enn maladi, sa? Ena enn bebet ki apel sa enn mous. Ou gete la, gete, ena dan fey la, ena enn ti zonn-zonn ladan la, si kapav remarke, ena zonn-zonn. Me sa, so ena se pestisid. La, mo pe mete la. Dan, kan pe mete mem, mo pe kontrole la. Si mo pa met sa pestisid la, sa pie la gagn beze dan enn mwa. Sa so gran problem. Kan plant lalo, kouma dir, ena reveni ladan, ena kas ladan? Ah, biensir. Biensir, ena reveni. Ena, ena. Me selman mo gran soutien, mwa mo tousel, mo gran soutien mo madam. Mo madam ki donn mwa boukou soutien, savedir mo plante mwa, mo madam li kase li. Boukou soutien mo gagn ar li. Si pa dir tousel, tousel pou mo fer enn arpan, li pa fasil sa. Apre mo bann zanfan, tousala, donn mwa koudme. Sot lekol, zot vini, zot donn mwa koudme pou kase, ayla. Ramesh Alouman, parmi bann frer Alouman, isi, ou ek Vines, zot plante a plin tan. Wi. Savedir, zot pa fer lot travay, zot? Non, non, non. Nou fer permanan, nou samem travay la mo fer, mwa. Li fasil sa, pou, koumadir, ou kapav fer sa a plin tan, depann zis lor sa pou roul ou lakaz? Wi, li fasil, li fasil. Selman ou bizin enn dimoun soutien, bizin pou li kapav. Si ou travay pou later la, mama la pou donn ou sa. Sa pou donn ou. Pa pou kit ou later sa. Ki bann difikilte ki ou gagne, ki ou fer fas? Wi, be parfwa delo, ou konpran, delo ki fer boukou, boukou. Si pena delo, pa pou fer nanye. Nanye nou pa fer. Kan ou pou tir lalo la, hein, kan ou pou livre, lor komie ou pou livre lalo la, la, an se moman? La, ou kone mo kase, mo avoy lavant direk. La, lavant pe fer 50 roupi lalo la. Lerla, apre lalo la, ki ou pou fer isi? Lerla, mo pou, kouma lalo la fini, li fini fer so ton, lerla mo plant kokom ladan. E kokom la, komie letan li pou pran li? Kokom, enn kokom 40 zour sa. Ou pe dir nou par rapor problem irigasion delo, me kokom li pa dimann delo plis ankor? Wi, kokom li dimann delo plis ki lalo. Me selman la, otorite li pe donn nou 3 zour delo la. Si pa dir si li pou koupe, be pa kapav fer nanye. Ou mem, dan sa 20 bann ane ki ou fer plantasion la, koumadir, ou deza gagn gro defet kot, koumadir, ou dekouraze? Boukou defet mo'nn gagn. Kan lasesres ena, pena delo, pa kapav plante. Me la mem nou'nn fini defet boukou. Deza enn parti karo mo'nn pran lwe. Me tousala nou bizin, so bann zafer bizin peye. Parski li, li pa pou kone si ena problem delo par isi, par la. Sa so gran problem. Si ena delo, oke, pena problem pou nou. Apre ou, ou trouve, koumadir, ou bann zanfan pou interese? Ah wi, wi. Mwa, mo bann zanfan, li interese. Boukou zot interese, zot. Zot travay, zot vini sot lekol, vini, donn mwa soutien boukou, zot. Si zot pena BGM la, pa pou kapav fer nanye. Parski mankman travayer, deza nou la pena mem la. Ramesh Alouman, nou al dan karo enn lot ou bann frer, nou petet pou al dan Vines so karo oubien Souraj so karo, nou al get enn tipe ki zot, zot pe plante, kouma zot pe fer li. Vines Alouman, kouma nou ti pe dir taler la, nou ti avek ou frer Ramesh Alouman dan so karo lalo. La, nou pran enn transpor, enn 4x4, pou nou vinn dan ou karo ki enn tipe pli andan. E dan sa karo la, ki ou plante, e akote ou, nou ena ou garson, Vir Alouman, ki zordi li pa'nn al kour, pena kour. Wi. Li pe donn ou enn koudme, kare kare, kouma ou ti dir. Wi, wi. E li zenn garson la. E Vir, ki laz to ena? 17 an. 17 an. Me malgre to pe swiv kour la, to pou gagn to diplom, tousala, wi, to kapav pou travay, to pou kontign ed papa dan karo, get karo, konpran karo? Wi. Mo pou fer toulede. To pou fer toulede. Wi. E Vines Alouman, la nou'nn vini, nou trouv ena irigasion dan ou karo. Kouma bann diferan frer Alouman inn souligne, delo se enn zafer bien inportan. Wi. Dir nou enn tipe la, la ou'nn met sa irigasion la, de kiler a kiler ou gagn delo isi? La, depi dan enn semenn, trwa fwa nou gagn delo. Lindi, merkredi, vandredi. 7 er, bann la ouver, 11 er, bann la fini ferme. Si mo pou vinn met delo midi, mo pa pou gagn. Bann la pou fini ferme, pou fini ale. E depi 7 er a 11 er, nou gagn delo. Ou fer sa a plin tan? Mwa, mo fer plin tan. Parey kouma Ramesh Alouman, li fer sa a plin tan, ou frer. Wi. Me ou ena bann lezot frer ki pa fer sa a plin tan. Par exanp, Souraj. Souraj, e mem Dilip, wi, mem ou de zot pa fer sa a plin tan. Wi, wi. Me kan zot vini, ler tanto, delo inn fini. Non, fini. Pe ferme, fini ale. Zot pa pou gagn delo. Se enn problem, sa. Sa boukou problem. Me kan dan lasesres la, kouma zot fer? Be lasesres, kan, be nou aret plante, nou plante tigit, vedir nou kapav trase, aroze, met drom, ranpli, amenn pel, ranpli. Dan 4x4? Wi, wi, wi. Wi. Be nou pa kapav fer sa kantite la. Vedir nou fer trwa arpan, nou fer trwa kar arpan, demi arpan, vedir nou kapav met delo. Tousala, kan lapli koumans gagn, delo koumans gagn, la nou kapav fer plennman plantasion la. La, dan sa karo deryer ou la, la, ki ou'nn mete la? La, ena enn tipe lalo, enn tipe piman gay. La, aster, lot semenn, mo pe gagn bann pie pou plant lalo ladan. Mo konpran ou fer osi pima. Wi, pima mo'nn plante dan lot karo, pima apre brinzel. E tousala li raporte kanmem, lerla ou avoy sa lavant, Woodton laba, kouma ou fer? Tou legim nou avoy Woodton, lavant laba. Apre, enn parti mo avoy lavant, enn parti mo vann ar mo lame. Mo vann dan bazar. Ena enn ti bazar kot nou dan Morcellement Saint-André, apre mo vann dan bazar Triolet. Tout lafami donn ou koudme ladan? Wi, wi, wi. Sak frer ed so frer? Wi, wi. E la nou trouve, koumadir, bann zanfan osi pe rantre. Sirtou mo ti garson, li donn mwa boukou kouraz. Boukou kouraz. Toulekou, kan li konze, li vinn donn mwa koudme. Vinesh, nou kone ou ena enn pasion pou ar marsio. E sa, ou gran pastan, sa? Sa, premie, li vinn plantasion, deziem dan mo lavi, se spor. Sa, si spor si mo pa fer, mo fini malad. Me ki ar marsio ki ou fer? Mo fer taekwondo. Mo fer taekwondo, mo sintir nwar, siziem dan. E mo sir ou'nn ris ou bann garson, neve, tou ladan. Wi, mo ti garson, li sintir nwar, premie dan. Fek gagn tournwa, ti ena tournwa Côte d'Or, Madagaskar, Sesel, li ti vini, li ti partisipe lor konba, li ti gagn meday lor. Be se bien, koumadir, kitfwa ou ena sa travay de plantasion ek ou ena enn pasion ki apel spor. Wi, wi. Be nou al get enn tipe ou karo de pli pre, ou explik nou enn tipe ki ou'nn fer, an term plantasion ki ou'nn mete la, pipangay, nou ti anvi get enn tigit avek evantielman piman. Vinesh Saluman, kouma nou ti pe fek dir, ou'nn amenn nou dan enn ti karo pima pou ou. Pima la bien fourni partou. Depi kan ou'nn plant sa, depi komie letan sa bann pie pima la pe roule la? Nou trouve ki li pa bann ti pie, zot bien fourni an fey ek an fri pima. Dir nou enn tipe lor sa. Sa bann la inn gagn 4 mwa la. Depi mo'nn plante, 4 mwa, li koumans rekolt. Me sa la, sa ki sa devan, enn, de, trwa fose la, sa fini gagn 1 an. Sa fini gagn 1 an, sa pie la. Samem, sa pie la, so lagrin mo'nn tire, mo'nn plant sa bann la. Par pie pima, komie pima kapav gagne koumsa? E dan enn pie la, enn pie la kapav, si li rekolt mem, enn pie, 1 liv pou gagn ladan. E kan ou fini kas sa 1 liv la, apre komie letan ou regagn pima? Dan enn semenn, enn sel fwa mo kase. Sa, kouma plante, sa fini gagn 1 an, ankor, si enn dimoun pou gete, li pa pou dir sa pie la otan bann inn gagne. E nou trouve sertin sa, dan sa trwa pie ki ou ena devan la, la, zot bann brans ase epe. Wi, wi, wi. Savedir zot res pouse mem, zot pa sek, zot pa mor sa. Wi, bien, bien rar, bien rar. Si ou tret li bien, sa, li pa pou, kouma lot bann pie fini gagn beze dan 6 mwa, 9 mwa, fini gagn, li fini sek par limem. Me sa li tini. Souraj Alouman, la nou dan enn de ou bann karo, e azordi ou konze. Nou konpran ki ou travay dan lagro-indistri ou isi, e ou enn planter a tan parsiel, part-time. Exactement. Apre ou travay ki ou rant dan ou karo. La nou vinn dan sa karo brinzel la. Explik nou enn tipe plantasion brinzel, kouma deroule sa? Bon, la kouma ou pe trouv sa brinzel la, ou pe trouve la, li sot dan sa pie la. E sa pie la, mo'nn plante semans. Pie la, mo pou kase de fwa par semenn. Ok, parski li bizin pran so letan pou li vinn zoli brinzel koumsa, pou nou kapav vande dan lafwar e nou avoy lavant. E sa pie la, li pou tini ankor 5 mwa, petet plis. Tou depan si li pa sek. Be, kouma ou pe trouve, par exanp, get la mem. Ena enn de ki pe sek, ki fer li sek, problem delo. Isi, kouma mo fer part-time job pou plantasion, be, kan mo al mo travay, kan mo vini, be, delo fini ferme, parski bann la ouver delo 7 er gramatin ziska 10 er edmi ou 11 er. Pena ler, parfwa 11 er, parfwa 10 er edmi. Be kan mwa mo pou retourn depi travay, mo vini 4 er, 5 er. Be kan mo vinn karo, mo pa gagn delo. Se enn de bann rezon ou trouve bann pie, enn de pie pe fini sek, e li pe vinn enn gro problem pou nou, e sirtou bann planter part-time. Epi, pli gro problem, se delo. Sa, epi, ou pe trouve kouma lerb ena, nou pe gagn problem mindev touzour. Le gran problem sa si mindev, parski nou pa gagn dimoun pou tire. Pena okenn incentive pou bann planter full time, plin tan, ek bann planter part time, seki pe plant inpe pli gro plantasion, par exanp, de, trwa arpan. Nou pe fer enn lapel avek lotorite ki planter legim, li osi, li bizin gagn bann fasilite kot li kapav fer prodiksion. Kouma nou kone, popilasion Moris pe ogmante zour an zour. La, ek touris osi. Wi, popilasion mem inn fini 1.3 milion, e anplis, komie touris pe vinn Moris. Me prodiksion, nou bizin prodwir pou zot manze. Pou Morisien, pou so manze pa pe aste, Minister Agro pe inporte, pe inport komie legim. Isi, nou ena karo, nou ena bann dimoun ki kapav fer part time plantasion, nou kapav prodwir nou bann manze alimanter pou noumem. Par exanp, legim mem nou kapav fer. Me si nou pa gagn sipor mindev, nou pa gagn fasilite terin, Landscape, nou ti deza fer aplikasion dan lepase pou gagn terin pou fer plantasion pomdeter, zwayon ou ninport kwa. Me tan inn aprann, 15 000 roupi par arpan bizin peye. E sa si, li dan rezion parti kot gagn delo, Sin-Pier, Kot Dor, bann bon terin kot kapav fer plantasion. Me domaz, nou pa'nn resi gagn sa si. Donk, kelkepar, twa, antan ki enn de bann pli zenn manm de lafami Alouman, to dir ki zot fami dan plantasion, depi boukou bann ane, zot ankor dan plantasion, tan ki zot kapav gagn terin, e koumadir, pena tro boukou kou ki asosie avek gagn sa terin pou lwe la, zot, zot dispoze fer plantasion, zot. Nou dispoze fer plantasion. Mem la mem. Mem la mem, nou lafami, nou pena terin personel boukou pou fer plantasion. Nou ena anviron enn arpan pou lafami. Leres, tou plantasion ki nou fer, nou deza pe pey lwe. Nou deza lwe karo nou. Nou pey 20 000, 25 000 arpan par lane. Me nou pe deza peye. Akoz sa, nou ti al delavan, nou bann frer tou ansam, nou ti fer enn aplikasion pou gagn terin de kote Landscape, pou kou la diminie, pou nou kapav fer inpe lavansman dan lavi. Me si nou pa pou gagn sa bann lavantaz la, be nou pa ti dan plas. Nou pa ti dan plas, nou fer plantasion, nou pa ti dan plas, parski nou ena boukou kas pou mete ladan. Me mwa, mo ti panse, Souraj, ki zot ena terin. Ofinal, la, mo pe konpran ki zot pena otan terin, me zot lwe terin. Setadir, zot pa'nn koumans depi gran soz pou zot ariv kot zot ete. Exakteman. Mo papa, malerezman, li pa la, inn ale dan zenn laz, nou bizin dir 61 an, inn fini desede, inn travay labourer. Me avan li travay labourer, li ti pe travay DWC kom sarpantie. Me sa lepok, kan li ti pe travay DWC la, sa income ki li ti pe gagne la, li pa ti pe sifi pou swagn so bann zanfan. Parski nou a nef zanfan, nou. Trwa ser ek sis frer. E mwa, mo le pli dernie. Me mo papa inn oblize fer sakrifis, li'nn kit sa travay DWC la, lerla inn rant dan tablisman pou li kapav gagn enn ti kas anplis, pou li kapav gagn enn ti bouse manze dan so bann zanfan so labous. E ale la, vwala, koumsa. Donk, ena boukou zefor de tou zot bann frer ansam ladan. Wi, tou ansam. Pou, koumadir, inn resi, koumadir, arive ki sakenn ena so lakaz, sakenn ena so fami. Se pa enn zafer ki'nn vinn koumsa, ki'nn tonbe depi lesiel, sa. Non, non. E si mo dir ou enn zafer pli sokan ankor, e tou nou bann frer kone, tou kone bann fami, ki papa, kan li ti gagn retirement dan tablisman, kan li ti retire, li ti kit travay, me enn roupi li pa'nn zwir sa. Enn roupi li pa'nn zwir sa kas la. Li pran sa kas la, li'nn aste enn terin akote ar nou lakaz, 25 pers, zis pou so bann zanfan gagn enn lie pou reste. E sapo a mo papa. Be nou osi, kan nou ti lekol, get kouma zordi, mo bann zanfan donn koudme, mo bann neve donn koudme so papa. Be nou osi, mo papa, dan karo la, ti ena kann ladan. Sot lekol, nou ti pe vini, vinn koup kann, sarye kann dan zepol, ranpli korbey. Tou nou bann frer inn donn koudme isi. Tou nou'nn travay. Sot lekol, vinn travay, nou ti pe osi swagn zanimo. Avan al lekol, ti bizin al koup lerb lematin. E mo krwar bien ki zot touzour pe swagn zanimo. Pe touzour swagn zanimo, wi. E sa, se enn tipe, kouma dir, Rames ki get sa, Rames Alouman. Ek nou pou al get sa enn tipe, de pli pre. Souraj Alouman, fek la nou dan karo brinzel. To ti dir nou, nou al get enn tipe park zanimo, me avan nou al get park zanimo ki zot fer lelvaz, zot bann alouman, to'nn anvi amenn nou dan lot karo, E si mo krwar bien, se enn karo lalo ki to fek mete, to garson, sa deve inn donn twa koudme ladan avek bann travayer. E nou trouve ki to'nn met lalo la dan siyon, e enn zafer an partikilie, nou trouv drip irrigation. Ki ena spesial ladan ki to'nn anvi amenn nou pou gete isi? Bien, bon. Sa inn amenn nou isi pou gete, kouma nou trouve, ena enn pie lalo laba. Sa inn aste bot sa. Ok, an prinsip, lalo nou met direk, me pena letan sifizaman, sezon pou fini dekale, nou met sa. E anplis, tou karo ki ena, sa karo la antie ena drip irrigation. Be drip irrigation, li koute boukou. Li koute boukou e mo tou plantasion, li ena drip irrigation, parski pena letan, kestion ki mo fer part-time, pena letan pou vinn met zedo, vinn ouver delo, vinn ouver sa, parski mo fer part-time. Akoz de sa, nou met drip irrigation, lavantaz ki gagn ladan, delo la, li kout zis kot fose la, e lerb pou inpe mwins. Right? E delo la, li pa pou fane, li pa pou perdi okenn plas, li pou tom kot li bizin gagne. Ou konpran la? E lot problem, gete pou sa plantasion la, inn pran mwa 3, 4 zour pou li vinn koumsa la. To'nn pran konze sa? Mo'nn oblize pran konze pou fer sa plantasion la, parski yer inn termine. Zordi si mo'nn bizin pran enn konze spesial, parski, kouma nou ti dir o debi, delo, problem se delo. Be si mo pa al travay, mo pa pou gagn delo pou plant sa pie la. La mo'nn aste 25 000 roupi pie, mo'nn met ladan. Si mo pa pou pran konze, mo met lok delo, demin kan mo pou vini, ya tanto, kan mo vinn karo, tou pie pou fini sek. Setadir se akoz sa bann ler la ki to dir la. E wi, exakteman. 7 er a 11 er, tanto kan to fini travay, 4 er, 4 er edmi, 5 er, mo pa pou gagn delo. To pa pou gagn delo. Savedir, an dot mo, mo pa pou kapav fer travay plantasion part-time. Me samem enn lapel ki mo ti fer ek lotorite, ki enn panse spesial ankor pou bann planter part-time, seki nou fer. Parski part-time bizin, omwin si nou gagn 1 er tan, nou pa demann boukou, 1 er tan, dan tanto nou gagn bann delo pou planter part-time, be nou kapav sorti enn tipe. Ramesh Alouman, la, nou'nn vizit inpe bann plantasion ki lafami Alouman fer, me ena enn zafer dan ki zot inn rantre fek la, e ki zot pe esey devlop sa. Mo konpran ki ou fer sa avek enn neve, se lelvaz osi. Ki bann soz ki ou ena isi la? Ki bann zanimo ki ou ena isi la? La, mo ena kabri, mo ena mouton, mo ti ena bouk, tou la, dan lane inn fini. La, mo bizin get sa ankor, mo bizin pran la. Be la, sa bann feyaz zot pe manze la, se zot mem ki kase ki amene sa? Wi, mwa, mo koupe, mo mete gramatin. E nou trouve ki, koumadir, an parti la, pe kontign grandi sa park la, inn fer bann infrastriktir. Ki zot pe rod fer, ki bann difikilte, ki bann zafer ki zot fer fas kan zot fer sa kalite lelvaz la? Wi, be la, lafas ki nou problem, nou pe gagn difikilte pou zanimo aktielman la. Zanimo lor marse pe kout nou tro boukou ser. Pa fasil pou gagne. Savedir mo ti anvi otorite gagn enn fasilite pou nou. Savedir nou kapav gagn inpe zanimo, zenn zanimo, nou kapav met li. Savedir dimoun kapav manze. Agrandi nou park ankor. Kan ou fer lelvaz, kouma li pase sa? Wi. Li fasil sa? Non, non, li pa fasil, li boukou difisil la. La, ou pe trouve, konstriksion nou pe fer la. Savedir nou ti anvi gagn inpe zanimo ankor otorite. Savedir nou kapav fer nou biznes pli grandi ankor. Ou pe dir bann tipti zanimo, pa fasil pou gagne. Pa fasil pou gagne, pa fasil pou gagne. E kan pe gagne osi, li tro boukou ser. Ok. Me selman kan fer lelvaz la, kan, koumadir, zanimo la fini vinn so matirite, kouma ou pe dir, enn period festif, eski ena enn bon lavant sa, dimoun rode, oubien, koumadir, dimoun prefer aste dan sipermarse? Kouma li deroule sa? Non, non, non. Sa, dimoun rode, e sirtou lepok lane. Dimoun kontan manz bouk. Akoz sa, koumadir, ena lavant la, ena lavantaz la. Kouma sa inn pase pou desid pou fer sa? Sa, depi mo papa, bannla ti nouri, mo mama, mo papa ti nouri, sa li ti dan nou mem sa. Me peti a peti, nou'nn koumanse. La, mo'nn fer enn park la, savedir, li gagn 1 an. Ou pe trouve konstriksion nou pe fer la. Savedir, nou pe fer li le pli gran, savedir, nou kapav fer zanimo ankor la. E enn lot zafer ki sertin planter mem kapav panse, koumadir, kan zot pe fer sa, nouri bann zanimo la, sa fimie ki prodwir, zot kapav mem met dan zot bann prop plantasion. Ah wi, biensir, biensir, nou, va dir sa mem pozier la, nou kapav servi dan nou karo. Nou gagn nou rekolt legim bien, bien korek. Mo trouv enn ta isi la, inn fini pare la. Wi, sa inn fini pare pou met dan fose. Sa inn fer zis enn mari bon vitaminn sa. La mem ki legim la monte la. E lerla mwins depans lor aste fertilizan. Be wi, wi. Sa mem ki nou fer lesans. Lakoz sa ki nou bizin fer. Be, mersi boukou, Ramesh Alouman. Bann manm lafami Alouman, mo koumans par Souraj, mo vinn lor Dilip, mo vinn lor Vines ek Ramesh Alouman. Mo remersie zot ki zot donn nou lokazion dan kad program Parol Agrikol vinn enn tipe dan zot bann diferan plantasion legim vivrier ki zot fer isi, a Morselman Sint-Andre. Nou pou konklir nou program e Dilip, ki ou ti kapav dir nou an giz de konklizion? Be nou, mo pe sirtou remersie MBC ki vini zordi, inn deplase pou nou, pou montre ki kouma enn fami planter viv. Souraj? Mo pe remersie MBC pou kouver sa program la apropo plantasion. Me le pli gran problem pou plantasion, se premie priorite, se terin. Kouma mwa, mo ena 5 arpan terin, mo pran lwe. Par bann ane, mo pey 150 000 roupi ke terin. Asosie a sa, mo bizin fer so sistem irigasion e mwa, kot mwa, tou mo terin, se gout a gout. Drip irrigation. Me sa, li kout enn gro fortinn. Sa de. Trwaziem, se pou lesemans. Me kifer mo pe azout sa trwa zafer la, parski le kou e enorm. Pou start mem. Ena mekanizasion pou pas masinn. Kan nou fer enn summary, tousala, premie plantasion pie ki nou met dan later, 5 arpan terin, li fini kout ou enn dan lot enn 300 000 roupi pou start. Kouma mo fer part-time. Nou pli gro problem se delo. Enn dimoun li travay, plis li pe fer so part-time plantasion. Li tro difisil kan personn la pe retourn lakaz apre so ler travay, me li pa gagn delo. Me ler so plantasion kouma pou soz. Me sa le pli gran problem ki ena dan nou rezion Lenor, e sirtou a Morselman Sint-Andre, sa direksion la. Parski nou ena trwa par semenn nou gagn delo, ke 2 zer tan. Alor, si part-time planter la pe vini, li pa pou gagn sa delo. Li pa pou kapav fer so plantasion. Be lerla, tou delo, parski lotel, li gagn so delo 24/7. Nou, nou fer plantasion, nou bann frer, nou tou, nou sakrifie. Mo de frer, bann la fer full time. E li pa fasil full time si pou swagn enn lafami lor plantasion. La, lavaler dizour, parski tou kiksoz li tre, tre, tre ser. Pestisid, extra ser. E fertilizan, extra ser. E le pli gran problem ankor, pou li, sa laz ki zot vini la, mo bann frer, zot fatige. Le problem se mindev. Nou si nou bizin gagn lavantaz, enn fasilite, bann planter legim, kot nou si nou kapav gagn bann travayer pou travay dan nou karo, kouma par exanp mwa. Kan mo fer otan plantasion, san mindev, mo pa kapav fer nanye. Tousel, mo pa kapav fer tou. Me nou espere ki zot bann lapel ek zot bann difikilte ki zot partaz avek nou, li et antandi e ki trouv enn solision pou zot, parski nou santi ki, kitpar, zot vreman ena enn latasman pou sa travay ki zot fer la, ek sa later ki zot okipe la. Be, mo swet zot bonn kontiniasion. Mersi. Mersi.